KBC laili laika hte htingdip magam dap shiga. KBC laili laika hte htingdip magam dap kaw nna woi awn ai hte, 2022 ning a hkrang pan sama shingjawng lamang hpe, 2022 ning September 14 ya, bat 3 ya shani hta, KBC Ginjaw Rung Htap 5 Haw hta angwi apyaw galaw la lu sai re. Ndai hkrang pan sama shingjawng lamang hta, Myitkyina ginwang marai masum, Waimaw ginwang marai sanit, Htingnai ginwang marai lahkawng, Uru Sengmaw ginwang marai lahkawng, Lawu Ga ginwang marai langai hte, Sama ginwang marai langai, yawng marai 16 tup shang lawm ai hte galaw la lu sai. Dai ning na hkrang pan shingjawng lamang hta, hpaji arang bang ai hte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hta mahta let, hkrang pan ni hpe sama ai lam, KBC laili laika hte htingdip magam dap hpa-awn Rev. Lagyawm Hkaw Lu kaw tsun ai. Dai ni na lamang gaw, anhte KBC laili laika hte htingdip magam dap a lamang langai mi rai nga ai, hkrang pan sama shingjawng ai lamang rai nga ai. Ya, dai ning gaw masum lang ngu na hkrang pan sama shingjawng ai lamang rai saga ai re. Rai yang, dai ning na ga baw gaw anhte hpaji arang bang ai hte Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ai ga baw hpe anhte jawm ndai hkrang pan sama shingjawng ai lam rai nga ga ai ngu. Re shaloi gaw, dai ning gaw anhte marai 16 du sai hku re, mying jahpan bang ai yawng gaw marai 17 re, rai jang gaw ya, nang kaw ka nga yawng gaw marai 16 rai mat sai hku re, ngu na shana mayu hku re. Hkrang pan shingjawng ai lam hpe jahpawt hkying 8 kaw nna, shana hkying 4 du hkra galaw nhtawm, shingjawng ngut sai hkrang pan ni hpe tara agyi ni kaw nna amat jaw ai hte, shana de na ten hta kumhpa shagrau ai lamang hpe matut manoi galaw la lu sai re. Hkrang pan shingjawng lamang hta, nambat langai kumhpa hpe, Shayi Gareng Lagai Mary Seng Mai, Ya Ja Ha Lawu Ga Ginwang, nambat lahkawng kumhpa hpe, Shadang Nga Ndang La Raw, Stabru Buga, Myitkyina Ginwang hte, nambat masum kumhpa hpe, Shadang Maran Seng Naw La, Maw Maw Layang Buga, Uru Seng Maw Ginwang ni kaw hkam la lu sai hte, kaga shang lawm kumhpa ni hpe mung shagrau jaw ai lam galaw la lu sai. Dai hpang, ka dun shingjawng lamang hta, kumhpa lu mat ai ni hpe shagrau ai lam hpe mung matut manoi galaw la lu sai. Ka dun shingjawng ai lamang hta, asak 18 ning lahta, nambat langai kumhpa hpe Shadang Lamyang Hkawng Dau, Waimaw Ginwang, nambat lahkawng kumhpa hpe Marip Yaku, Htingnai Ginwang, asak 18 ning lawu na ka dun shingjawng lamang hta, nambat langai kumhpa hpe Maran Seng Naw La, Uru Seng Maw Ginwang, nambat lahkawng kumhpa hpe Dashi Htu Seng Mai, Waimaw Ginwang ni kaw hkam la lu sai re. Shingjawng lamang hte seng na matut galaw sa wa na lam hte, nu wa hpung masha ni hpang de shana dat ai lam hta. Grai chyeju kaba sai hku re, ya anhte shingjawng ai masum ning rai wa ai ten hta anhte hkrang pan pa ni mung grai lu sai hku re. Re shaloi gaw, dai ning ndai hkrang pan pa ni yawng lu ai hpang gaw, anhte laika buk, catalog laika buk langai mi galaw na mung, anhte hkyen lajang nga ga ai re. Re shaloi dai ning gaw anhte marai 16 ning re shang lawm shingjawng hpe mu lu ai. Htawm ai hpang e, anhte ginwang shagu de na, buga hpung shagu de na, hkrang pan hta myit lawm ai kanu kawa ni, ramma shadang sha ni, kashu kasha ni, ma ni yawng mung, mai shang lawm shingjawng ai, htawm ai hpang e yawng ni shang lawm ga ngu na mung ga saw mayu hku re. Ya, dai ning na aten hta gaw anhte asak pang n garan ai sha, anhte galaw hku re. Hpang e gaw anhte asak pang, ma ni pang, ramma pang, kaba pang ngu na, anhte galaw na lam mung, anhte nga na hku re ngu na, htet shana mayu hku re. Shiga madat hkam la ai nu wa hpung masha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai law.